Añár kiyalor mazé añí e thaim mazé asé de 10 bosór, 11 bosór jariya. 10, 11 bosór jariya. E bizafore dor diye, bizafore dor diye, fottí thonor manúic Aikkabottú sairjon giyé, Kiyottottú duizon, Fattikilattú duizon, Mambarattú duizon, Rasidongottú, endilla fottí thonottú, Aikkabottú sairjon gil. Ére Yakub accíl, ére Muhuddin Uddariya, ar uggwá Zigon Abdus Salam fuain bái uggwá accíl, ar uggwá Maskor Fozolor uggwá bái accíl, sairjon Aikkabottú zimmadari. Toi Kiyottottú Maskor Zolal, ar uggwá Maskor Zolal edde Mouloi Soid Husen né ki nam, uggwá ya Fattikilattú Cola, e Cola hoódde zibáre Musulman Thappu accíl de biyariya. Thalimor mazé Musulman Thappu mane Cola bade ar uggwá ki nam ekkán fora giyói. Comong ne Cola bade ar uggwá ki nam ekkán. Endilla Mambarattú nam fora giyói, endilla manúic iín bokkulún zai, Aikkabottú zai bullói, Nunnasora giyé Hañsó Bazar eriya Thannabottú uçí, ítara zaiyóre boarding keriya goijjé de Citangor mazé. Toi Citangor mazé boarding keriya gorí boijjé de, kiyólla mocora goríbo de Citangor mazé. Toi keéngoríyore Arkan azad goríbo. Te e thaimor mazé bizafor lagi, bizafor nai, bizafor lebi ane hoçé giyé bidecor mazé. Íba loi mocora goríbo de eriya. E mocora goríbolla ítara boi táke, mac loti boi táke. Boi táke baade bizafor óre Dhakat foijjé mate ítara duniyai zaiyóre anaten goríbolla lagi. Bola zuri átiyar dóri baade óde sain mar. Sasa mana baade zimmadari añára gosái dit buli hoi. Te gosái di baade ma eçé zate Citangot aiccí hóde tuáñrare hóde añárar pawar, hóde tuáñrare añára loi boro noóim. Tuáñra Mog hotá zano, tuáñra Borma hotá zano, tuáñra Mogor elakar manúic, tuáñrare añára biccác gorí no farim. Hoiyóre baade yíantu Cola tara, Cola tara de aiccé. Añára ekka orgin de aiccé, duwá mane no aiyé. Uggwá mac, giya iya, Muhuddin. Ekka zimmadari loi giyé de íba. Íba no aiyé. Yíantu Ayub, Yakub. Arkanot ai, amottú Bangladecot zai, Bangladecot zaiyóre Kanada giyé de eriya. Ayub, Yakub, Yakub. Suntar Ungulor báina ari. Yakub ehón Kanadar mazé asé. Toi bizafore daki bekkúne mocora gorí Arkanore azad gorédde. Mocora gorí. Kiyólla zulum bicí gorédde, zulum bicí cúru goijjé de tálla. Toi e Daktor Yunus edde Maskor Nur Salame anatin gorí baade RSO banailó de. E RSO banai Arkanore ek sóptar bútore azad gorér, dui sóptar bútore azad gorér, ek macor bútore azad gorér, añárattú edún átiyar óiye de, edún manúic óiye hoi baade. Ín hoói baade, intú aiyóre, atikká uggwá aiyóre, neza zon hozzone mare, hozzone dahati goré. Ei goitte goitte baade manúic Yá ki goré, tui hoóde RSO manúic. Saudi Arab ottu aile mottor, hono gari gunottu aile mottor, Bangladec berai aile mottor, ek sópta berai aile mottor, tui RSO manúic. Yá dóra cúru goilló né. Iín tuáñre, tuñí aile hotá barabari óiye, tuñí aile kessú barabari óiye, baade hoóde tui RSO ttu aiccé de hoóde 3 din di aiccé, ói tara lagai diyé. Yá súta ekkán faiyé né. Tuáñlla aile barabari óiye mottor, tuáñr hoóde tui RSO goilló de fua. Lagai di félaiye. Ar uggwá mane Saudi Arabottu fucá hamai hamai báiyor diyé, báiyottú sompotti lager, baade ite lagai di hoóde ite RSO ttu aiccé. Buijjó né? Cúddor bafe cúddor fuare lagai diyé, cúddor báiye cúddor báiyore lagai diyé. Te manúic ar decót zai farer né? Ek rait nizor beri bóle dukun zai no fare. Cúddor báiye cúddor báiyore lagai diyé de, sompottilla buli. 3 din bahana ki RSO, RSO. Baade maincóre, añárar maincóre yá foto diya bon goré, cúdu ze baade tokkán za, engun za tokkán za lage, baade uán lager, yián lager, baade Mondu Buso manúic óile bicí cek goré, endilla ekkebar baade lasor mazé ekkebar dagi tokkán za loi yar engun no fore. Yar age engun tokkán za no laito. Fisóttu añára maincóre fothó dito no sar, ba deikká dito no sar, muúsi no der, ekká no der, uán no der, tuáñra ARSA tor baf fori giyói, en giyói hoóde ARSA goille, baade Bangladec zodi berai aile mattor, daba cúkir tile hoóde ARSA ttu aiccós, e endilla tomacá iya. Buijjó na báiyain ókkol, toi manúic ókkole bidec dána forer né. Larái goilleyó no goré, dóñk didi, dóñk didi, gal mari mari, deccánore báñgi di foila sáñtot dec bidecót ma foóñsai diba aró sóri. Íba aró sóri. Baade añárar maincóre, añárar maincór fuaindóre, baade kolesot gile, Mogor fuainde marer, zulum gorer, Bormar gobornor no dekíban goi táke. Baade eskulor mazé gile maramari gorer, Moge mounde gorer, baade ekké tono gore lenzi, lenzi, lenzi hudun namai diye, Mogor fuain hudun Musolmanore faile motto ziyót faiye amma dahadi gorer, ekká gorer, suri marer, ekká gorer, tonor mazé. Baade ere tuáñrar Monduttú jaáñs sori aile motto ere baade Musolmanore baade dahadi gorar cúdujje, zulum gorar cúdujje, baade kettuttú ekké hotale ere jaáñsor mazé zulum gorer, baade fulice ebela hoi fothó asé né, tokenja asé né, yián asé né, ekká asé né, 10 tiañ, 5 tiañ luwar cúdur loi didi, zulum gorar cúdur loi didi. Tin ARSA zoriya ari. Te bidece abuji ARSA zoriya ari. Warahmatullahi wabarakatuh. Ji bái, bái, iye koumor history hoó no fore, hoi no fare ba lagen. Manúic izzot kela gora buijjí, yiánor baána ki, yián one hoi no fare ba lagen. Toi one sual gori aiccó. Naki onor umor beci, naki one umor beci baade in masum no goró de. Arkanottú manúic nela kiyá foijjé? Arkanottú manúic nelanor mossus ki? Añárar Tongkocottú haçi nizai baade Tongkocor Rengunot aibaitto, Bukkala aibaitto. E Tongkocottu amar tokkon jala loiyóre Rengun aibaitto. Baade yiántu añárare Tongkoco iba no dito, Mondu Busumor maincóre. Abba dibala sisik guriri cótkara 10 zone faito de. Hodún duk guri luwa foitto, tokkon ja. Baade bala mou se no de. Eggún maze dil, eggún no de. Te no de de, bidec a foijje de, manúic da foijje de. In kiyó zure da foijje, yiántu onottu mossus nai bal lagen. ARSA mori mottoriri. ARSA boni mottor, ARSA age ar no accíl. E baade boinne, tara boni sara duniyattú maincé diye support goijje, ARSA boinne, zeén ibo goi azad goribo hol, Arkanore azad goribo hor. ARSA boinne de 1900, ARSA sóiyi de 1982 loti ARSA boinne. Buijjó né bái, ene kala. ARSA nam duniyai fari de 1982 loti. Maincé hoó ARSA boinne diba, óttor anctottu loti guruf boinne hoó. Mogor añára tuáñra fúnni de ar 83or mazé, 82ot. E 83or mazé, 82ot boinne, 82ot boni mottor ek háftar bútore azad loibo hoódde Arkanor uwa. Baade 83or mazé añára maincé zulum gorá cúru goilló diriya. Buijjó na? Añárar maincóttu, añárar maincóre zulum gorá cúru, foila sáñtot bana. 82ot mazé zedún manúic lekáfora goijjé de manúic, elómdar manúic, Mondu, Busidong, Rasidong, Aikiyap, Kiyotto, Fattirkilla, zedún Musolmanor manúic, Musolman accíl, ancto galasottu uore, ancto galasor uore nokla loti foijjé de inore, yar uore zedún fuain faiyé, zedún manúic faiyé, bekkún dóri, Aikiyap mazé ziyarot loi anil. Mondu Busidong maincóre bicí baijjé. Ibe tolai tassi buli hoó, e thaim mazé. Ngañsakka mañsakka no accíl, tolai tassi accíl Aikiyap mazé. Buijjó na? Zedún elómdar dóri, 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 dóri baijjé. Baade dec azad goriba hoóde tuáñra ere sáñt asó buli hoi, ARSA sáñt asó buli hoi. Zedún manúic dóri félaiye elómdar, bicí manúic marat mazé mori giyói. Ar kessú manúic Aikiyap ziyarot neille, baade neeli baade Mondu giyé, Busidong giyé, lou aite aite mori giyói. Louwor houli goitte goitte. Daiye din dai faijje. Baade ite dec ai farenniya. Ebela dá cúru gorí. Elómdar ókkol, Arkanor zubanottú elómdar ókkol dá cúru. Buijjó né báiyain ókkol? Baade bola, íba zai baade ar mottó ki goijjé, ítara dhoóñr dhoóñr ere email or mazé añára Arkan azad goijjum, mazar goijjum, yá zendilla gorér, ar sendilla ar. Baade Moloi Fati ókkol dóra cúru goijjé. Moloi Fati madrasa bainto no de, Moloi Fati ókkol dóra cúru goijjé. Moloi ókkol. Baade zaiyóre bekkún zaiyóre háfes fuain, moloi fuain bekkún zaiyóre ttu zai, Arkanottú zai. Baade RSO gúille goi. No, e thaim mazé íba goijjíl Bizafor dóloyóre. Óile sat ar no bandíle ri. Bizafor bandíle. Ítara iín bekkún Nur Salam tara, Daktor Yunus tara, Bizafor, iín bekkún miliyóre íba ar no banail. Ar nottú anaten goijjé de Bizafor anaten gorí baade ma RSO boinné diya. Yían añár golot óite fare, añára gura accílam. Noóile hargúa hoddúr hoi no fari, kintu añár hoi fari de hísabe, Bizafottú anaten gorí RSO boinné de yían hoi faram. Tóile yíanor uore zedún toblik faiyé, RSO uçí baade koum bicí taba óiye de. Kiyólla hoilé ar ekkán faida de gún ar ki, Bizafor iyóde Busidongor, Busidongor maincé kiyólla, kiyólla kiyólla boro óito, Mondu Busidongor manúic elómdar bicí, fuicála bicí, bekkún añára yían border óile añárar, añárattú boro óbure ói Daktor Nur Salam loi de, Daktor Yunus loi anaten goilló deri. E thaim mazé